luna di lechi. Dia prome di juni tabata Dia Mundial di Lechi, anto en konekshon ku esaki Friese Vlag ta selebrá ful e luna di luna di juni, e luna di lechi. Anto pa hasi esaki asina asina grandi nos ta tin diferente aktividatnan durante luna di juni, kuminsando ku bon deal den supermerkadonan riba produktonan di Friese Vlag. Dia nuebe di juni nos tabata tin un dia pa na Neftali Park yena ku aktividat pa mucha, kompetensia di pintamentu, dino jump, nos ta tin tasting di lechi, chokomel. Anto yori awe òf awe i ayera nos a pasa diferente skol rònt di Aruba pa asina nos por entrega breakfast pa muchanan. Entonces esaki ta tur parti di e selebrashon aki di e dia òf e luna mundial di lechi no. Wel, nos ta haña e inisiativa aki hopi leuk. Nos ta haña tremendo ku Frisian Flag ta pensa riba e nutrishon di e muchanan. Nos sa ku esaki ta sumamente importante pa nan desaroyo i banda di esaki nan ta siña tambe e importansia di kompartí, di yuda den komunidat. Dus nos ta aplaudí e inisiativa aki. Nos ta spera ku mas kompania por join e bunita kousa aki. Dus den e e kaha nos tin un sandwich, sea ku keshi òf ku pinda. Nos tin chokomel, nos tin un bakoba. Anto tambe nan a haya linial, kleurpotlood òf kreyons ku nan por di biaha usa e kaha mes pa pa pinta. Anto fuera di esei tambe nos ta trese lechi dus e UHT. Nos ta sigur ku awe nos muchanan ta kuminsá nan dia ku yen energia i tur e nutrishon ku nan mester pa por funshoná durante e dia eskolar. Ta un aktividat ku nos ta hasiendo pa algun aña kaba, dus e ta parti di e selebrashon. Anto nos ta skohe kada aña diferente skolnan unda nos ta hasi entrega aki.